geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ürün tanıtımı yapacağım. Şu ürünü tanıtacağım. Slime. Hani daha önce oynadım. Kendim yaptım slime. Satın aldım. İlk slime bu. Bir göstereyim. Birazcık oynayalım. Böyle tutmaya çalıştım. İlk aldığınızda bu kadar şey olmuyor. Ben sadece içine vazelin sürdüm güvenmediğimden. Ve normal yapışkan olmamayı olmuyor. Vazelin sürdüm. Gerçi hala birazcık yapışkan ama gidiyor onu vazelin sürdükçe. Ben vazelini getirip getiriyorum. Geri geldim arkadaşlar ve vazelini nereden aldığımı sormayın. Ben herkes Agiva Teddy'den 3 liraya bulabilirsiniz. Çok ucuz. Çok az bir şekilde kullanmıştım. Şöyle. Birazcık sert geliyor ama parmağınızı sürmeniz yeterli. Şöyle. Daha sonra illa koymanıza gerek yok. Elinizde de kullanabilirsiniz. Slime dağıtmanıza gerek yok. Slime'la. Ve elime sürdüm. Kaldırıyorum. Çok şeffaf, çok kristalimsi. Hatta ışık kaynağımı bile görebiliyorsunuz. Nereden ışık kullandığımı. Şöyle bunu buraya koyalım. Görüyorsunuz şurada ışık kaynağımı. Bunun içine isteyenler strafor atabiliyor. Yani istediğiniz yapın. Benim aldığım yerde 1,5 bardak kırtasiyede. Boraks da satılıyor. Fakat ben boraks almak istemedim. Vazelin almak daha çok hoşuma gitti. Çünkü bizim evde boraks vardı da kaybolmuş. Strafor bulabilirsem strafor da katarım ama büyük ihtimal bulamayacağım. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan bir şey çıktı. Onu kapatalım. Son bir şey deneyeceğim ve videoyu bitireceğim. Şöyle bir katlayalım önce şunu. Tamam, böyle koydum. Birazcık çekelim. İşte görebiliyor musunuz? Tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar bugünlük benim kadar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.